Keere laydhinoonni harada daatanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu televizhiine pirogiraameeti barraho noonke todoo hane shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiyo. Moolle kalaqantannokki gede hegerera gargarate gammoojjaame qooxeessubbara way duunonna horonsira woyyeessate hananfoonnire shiimmaadda kofattote loossa pirojekitubba wiinantanno gede assinannita IFDR Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimed huwachishi. Xaphoomu Ministerichi techo Sumaalete qoqqowira leelle moolletenni ganantino qarqarubbano towaatino. IFDR Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu Aliyye gobbate qooxeessira kalaqantino kipho ledora gobbate addi addi qarqartora moolletenni batinye saada reyitinotanna batinyu mannino qaensanni darantinota kule, dancha odoolla kayinni moolletenni mannu lubbo diba'ino, ba'annokki gedeno loonseemmo yiino. ባየነው በተረዳነው ልክ ደግሞ ለማገዝ ነው የመጣነው። La'noommonna huwantoommo bikkinni daga kaa'lateeti dangoommohu. Techo dangoommo qarqartora Aliyye oli qotira babbaxxitino qoqqowubbara moolle xaaddeennanke batinyu daramino. Tini moolle sa'u dirira la'noommohunni kaajjitinote. Coyella kayinni dancha odoo baalante qooxeessubbara batinye saada reyitinoha ikkirono mannu lubbo kayinni diba'ino. Saadate aana iillitino dano ajishatenna uurrisate aantanno yannara kuni qarri roore hala'lanni harannokki gede mootimmate widoonni loosa hasiissannore daganke ledo halamme loosateeti. Dano gargarate baalunku halama hasiissanno yiinohu Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu, konne qarra tirate hananfoonnire shiimmaadda kofattuwa loosi pirojekitubba wiinantanno assineemmo yiino. ዘንድሮ የጀመርናቸው አነስተኛ ግድቦች አሉ እዚህ አካባቢ በሚቀጥለውም ጊዜ ተጠናክሮ እንዲቀጥል መንግስት በቅርበት የሚሰራ ይሆናል። Konne qarra hegerera tirate tayixe hananfoommota shiimmaadda kofattubba tenne qooxeessubbarano kaajjite suffanno gede mootimma shiqqi yite loossannoha ikkanno. Moolletenni mannu reyannokki gede sagale, xagichonna waa iillinshanni hee'noommo. Kaajjinsheno sunfeemmo. Kayinnilla ki'ne kaa'lama hasiissanno. Odoo afi'noommohu Itophiyu Biroodikaasting Korporeeshinetenniiti. Laalchunna laalchimma lossatenni sagalete umo dandaate loosidhe galtino bissa duuchanta hayyo horoonsi'ra hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Biiro egensiissu. Biiro tayxe addi wixu sirchi aana hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assitino. Teshaale Tunnusha. Qansootu heeshsho woyyeessatenna dagoomu sagaletenni umosi dandaanno gede mootimma yanna yannantenni dooramino wixu sircho qixxeessitanno. Ikkollana tayxee diro gobbate xaaddino mitiimma korkaatinni dooramino wixinna madaabbaru qarri xaadinohura loosidhe galtino bissa hasiissannota duuchanta hayyo horonsi'ra hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Biiro Giwaatetenna Layinki Sooreessi Dokter Balayne Baaramohu buuxisino. Olu kainohunni Tayixe hakkoye zare afi'ra didandiinoonni. Layinkimeeshsho demmo zare qixxeessinannihu Amaaru qoqqowiraati. Amaaru killileno kalaqantino woy qoqqowira kalaqantino kalaqamino qarrinni alba afi'neemmoha afi'ra didandiinoommo. Konni kainohunni niro horoonsi'noommo tonaa shoole kume akkaawi horoonsi'noommo wixa tayixe angara afi'noommohu sase kumeeti. Konne sase kume hiitto assa hasiissanno? Ayera aa hasiissanno? Kuni mittu woradira calla nafa di''ikkanno. Killilete deerrinni gin wole ammaaraaceno hasi'ra hasiissanno. Angabgaabe qarriseyowa wossanaminoha badala uyinummoro wole demmo wole ammaaraace waheoo ikko dinnichaoono wole wole ammaaraace horoonsi'ra hasiissanno. Layinkimeeshsho madaabbaraho. Madaabbaru isirano tayxe Kalaqami olinni carata madaabbara abbitanno bissara alamete daddalaanooti abbitannohu. Tini alamete daddalaano abbitannoti tayxe dirinni olu giddo hee'noonnira woddeera'ne kaffaltine dandiinannikkihura yite ka'e carata ea gibbino. Anga nooha, niro dayinoha, hayisseero dayinoha gatinsoommoha hakkonne hiitto assine horoonsi'ra hasiissanno? Sayikkiti madaabbaru aana kalaqantanno mommoddaati. Alba oomo loonseemmo woyte madaabbara uyneenna woxu honsaw anga aleenni dieanno. Tayxe kayinni oomo ikkikkinni gibrinnu baalebete ikke angasira adhe gibrinnu ogeeyye widoonni iilla hasiissanno gede hibiretisebu widoo iilla hasiissanno yine ka'ne loonsanna tayxeno abzanyu honsayina lamala anga geeshsha woxu einoha ikkirono 4.2 miliyoone mittu woradi callu forjide baankete sanadenni moorino. Wonshi woradi hakko calla ikkikkinni Boonano togoori kalaqamino, Hulateno togoori kalaqamino, Bansano togoori kalaqamino, Lokka Abbaayyahono togoori kalaqamino. Togoo mitiimma iillitu woraddara ma assinanni hee'noonni yiteemmeta tenne hasaawa hasiissinohuraati. Shoolkita kemikaalete. Gibrinnu giddo wonammu giddo zare abbineenna madaabbara worreenna iilli gedensaanni itate iillate mereeroho da'muulchu kalaqamawo, xibbu kalaqamawo. Hakkuyira kemikaale hasiissanno. Kemikaale worra hoongiro mittore sardino arso addara. Konnira kemikaale shiqishate woraddate ledo halamme woradda biddire xa'mitanna biddireteeti abbineemmohu. Hattee biddire qolte egentino woradda wossantinotella. Abzaanya diqoltanno. Aaninohu nooraho. Ayee gedee madaabbara worreennano tenne alichaame baattora baatto hayishshante gooffino daafi noora wora hasiissanno. Loosidhe galtinori gibrinnu latishshi loossa handaarranni hasiissanno horo afidhannokki gede konne looso qineessitannori hixamanya hoogate qarri noohuranna tayxe dirono dooramino wixu sirchi anje noohura loosidhe galtinori gati kaashshira e'e hayyo soorrite loosi'ranna latisa hasiissannota Gibrinnu Biirora giwaatete shiqo handaari dayrektere kalaa Lexxi Leggesehu buuxisino. Xaano madaabaru iima noo mooraati. Dana soorre dayino mooru. Forjere isiliippe baankete baankete mine lawinse madaabara calla ikkikki wolirano mannu layira hasiissaarichooti. Dana la'nanni woyte iseeti, kiiro akkaawunteti iseeti, kiirote quxureno 4 miiliyoone birri geeshsha, 3 miiliyoone, 2 miiliyoone birra, 1 miiliyoone birre acubarabbarro. Konne loosaahu giwirinna lawe loosaahuno latishshu loosaasine labbe loossaahu kayinni baatto noosikkihura baatto afi'no gede assine uyneenna madaabaru dayno bushshu shaqqillira dayno woy gideho lossate callateeti laalcho lossate callate dayno laalcho luphi assanno xaa yannara kay la'neemmo woyte bushshu shiilono aleenni bushsha worrikkinni industirete ragira reekkate looso loossanno daafo tenne daga baalanti afidhu kaayyo baalatenni sharrante olama hasiisannonsateeti. Konne xaadino qarra tirate assinoonni hasaawira beeqqitonori hasaawu beeqqaano, gobbate xaaddino mitiimma korkaatinni dooramino wixi anje mitiimma xaaddinohura loosidhe galtinori hayyo soorrite sagaletenni umonsa dandiitanno gede assate hajo la'annonsa bissa ledo uminsa qeecha fultannota buuxissino. Gibrinna hiissineeti, arsoadderenke hiissineeti sagalete hudidhaa gede assa dandiineemmo yinannita mittee amaalammaanti hee'noommohu. Lemisaale ani Borrichaho. Borrichaho jawu garinni loonseemmoti badheessu loosira badalate. Badalate sirchi hoogaha ikkiro maa assa hasiissanno yitaati hasaambannihu. Konni kaiminni badala hoogaha ikkiro dinnichano loosi'ra, loosi're garino arso adirichi waheno wixi'ra, hiissine hakka qolle shifte assa hasiissanke. Konni kaiminni arso adirinke ledo hiissine tagbaabba hasiissanno, hiissine tirro konne qarra. Konne raa calla di-ikkino. Madaabbaruno taaga anfinte gede lemissaale yuuriya adhinummoha ikkiro yuuriyu waagi mitto kumenna sette xibbe lamala xibbeeti alba noohu. Xa sase kume birra aliiti higino. Teera ninkera hedo cu'mishiinsheenna ninkeno eela noonke dagaa ledo hasaambe togoo qarri xaadinkena hiikkino hiikkine sa'a hasiissaanke taata mitteenniiti yaw hasaambanni hee'noommohuna. Dooramino wixi anje alba ronsoyeti hooga mitte mitiimma ikkitino gede kaima ise assine hasaambanni hee'noommohu. Kunni kaiminni eelira dirrinanni woyte eela dirrine loosidhe galtino dagara tenne hedo cu'mishiisha hasiissanno gede tayixe baxxeewo garinni mitiimma wixuyiti noo gede heedhuha ikkiro kayinni maa assinayiro maati faasho worroyeti yaannohano kowiicho la'nanni hee'noommohu. Kunni kainohunni babbaxxitino doorsha dagankera qixxeessine hakkuyi garinni daganke bashsho badala wixidhannoro wahe wixidhanno gede injo kalaqa, bashsho wahe wixidhannoro dinnicha wixidhanno gede injo kalaqa hasiissanno gede tennera kayinni eela dirrine sumumme kalaqa hasiissanno. Qooxeessu daga horonsi'raano assitanno addi addi tekinolojete gumma loosse shiqishshanni noota Haweela Tuula Hayyotenna Ogimmate Qajeelshi Kolleeje egensiissu. Kolleeje sa'u lee agannara loosse shiqishshino sette aleenni ikkitino tekinolojete gumma hajo la'annonsa bissanni towaatisiissino. Sisayi Kebbede. Kolleejete tekinolojete reekkonna industirete owaante handaari sooreessi Kalaa Taammiraati Taarreqenyihu, kolleeje uurritunkunni harancho yanna ikkirono haammata qooxeessu daga horonsi'raano assitanno tekinolojete gumma shiqishshanni keeshshitinota kule, sa'u lee agannara calla sette aleenni ikkitino tekinolojete loossa jeefissinota buuxisino. Kolleejete deerrinni onte tittirshu qallaale ikkitinota simple value chain loosatenni mayi tekinolojeeti hasiissawoti, hiittee tekinoloje hiikko handaarira loosa hasiissawo yitaata bandoommo. Shoolu ontu golinni tittirshu isse senselete loonseeti loosa hananfoommo. Hakkoye looso loosate albaanni tekinoloji impact assessment loonsoommo. Te akkawaawera noo interpirayizera hiittoo tekinolojeeti hasiisaahu, qarrinsa maati, qarransa tirtawo tekinoloje hiitteeti yitawota badatenni hattee bandoonni tekinolojubba insa hasatto kaima assatenni xiinxallote bandoyita ledatenni babbaxxitino tekinoloje loonse laashshine xaa yannara interpirayizeho reekkine hattono jiro bikkate deerraati iillinoommohu. Tayxeno loonsoommoti tekinolojubba xaa yannara illete la''a dandiinannihu loosante gama reekkantinote gama reekkote aana nooti sette tekinolojenna hakkuyi alee ikkitanno tekinolojubba loonse laashshine kolleejete deerrinni loonse interpirayizete reekkinoommo huneetaati noohu. Kolleejete diine kalaa Sinnishaw Biraanuhu sa'u lee agannara mitto kumenna 700 aleenni ikkitanno harancho yanna qajeelaanora addi addi ogimmanni qajeelsha uynoonnita xawisino. Roorino looso loosateno xaaddanni noonsati addi addi mitiimmubba rahotenni tidhantara hasiissannotano coyi'rino. Umihunni xa ninke kolleeje hala'lishshe looso loossanno gede assitaati basete qarraati. Koye hige duuchanke kayinseemmona uminketa ikkitinoti yizootu dinonke. Kolleejete yizoota yaatinayiti kolleejete su'minni base dinonke. Tini hee'noommoti astedaaderete koye albaanni loonsoonni biiro giddoonniiti hee'neemmohuna umihunni basete xibbete. Base ajjehura biirote xibbete no. Noonkehu sase biirooti. Sase biiro giddo axaqaalaye ninke sarata la'neemmo woyte ontayina mitto. Ontayina mittu loosaati sase biirooti. Affanammeeti loonsayihu looso huneetu ditamachaeho. Hakku mitto qarraati ikkeyonkehu. Shoppete ixireteno workishoppe loonsayiti bexaam shiimicote wona e'ine la'ininte gede kageeshshi tekinolojubba baala loonsoyihu hattee mitticho shoppe giddooti. Tini yaa loosawo rosiisaanora rosaanoteno interpirayizeno daggeno babbaxewo looso loosawo woyte ikka dikkitawo. Tini umihunni tidhama hasiissawose yineeti hendeemmohu. Layinkihunni mannu wolqa la'neemmo woyte mannu wolqano hakkeeshsha wo'mitewota dikkitino. Haweela Tuulate Sinu Quchumi Qaru Gashshaanchi Kalaa Birhaanu Teffehu kolleeje qarqaru dagara utanni leeltannoro naandannita ikkase kulino. Tini yaa lamu kuminna tonaa saseho koye hanafantu jammarte dagankera lowo owaanteeti utaa noohu. Kunino mittu maati wedellu mitto widoo la'neemmoti haammattu wedelli looso hoogino wedellino no. Wole widoonni loosu giddora e'ewo wedellino tantanotenni interpirayizete tadaraajje e'ewu qajeelsha hasi'rawo, egenno hasiissawo. Tini egenno nookkiha mitto looso mitte bizinese loonse gumaamo ikkinannikkihura togoo kolleeje yanna yannatenni haranchono ikko mereerima qajeelsha uyitanni tadarja'ewo wedellira ogimmate hayyote aana qajeelsha uytawo wote tini tantanantino wedelli gumaamo ikkitawo, dadda'lite guma abbitawo yaate. Noo tekinolojubba halashshine wole widoonni laalchonna laalchimma lossateno togoo kolleejubba jawa. Hawaasi quchumi hayyotenna ogimmate qajeelshi biddishshi sooreessi Kalaa Gezzaanyi Woldesembetihu, kolleejubba tekinoloojete reekko widoonni loossanni noo loosi dagate qarra illachishinoha ikkasi xawisino. Haweela Tuula hayyotenna ogimmate kolleejera xaaddanni noose qarrubba quchumu gashshooti harancho yanna giddo tirate loosanni nootano buuxisino. Jawu qarraati yineentinni tenne kolleejera bandoonnihu bayichu hala'linyi hoonga ledo amasameentinni hala'lado qarraati noohu. Tenne qarra xa xa hee'noommo deerri garinni katamu gashshootino jawa illacha tuge hajo la'anno akaale koye sinu quchumira noo gashshootino ledo mittee halamate muli yanna injaa istaandaardeno agadhino gari injaa bayicho kaasa kaffalleentinni qineessate hajubba yaw gooffewo siraateeti noo muli yanna tarakkambe qaxxalleentinni hakkuyi gari insara uyitaano horo likke taassaabe assewo garinni ijaaru qixxaaweenna ijaaru giddora ea dandiinanninna qarra tira dandiinannitaati amandeentinni ha'nanni hee'noonni.